ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਦੇ ਨਾਲ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਵੀ ਈਰਾਨ ਉੱਤੇ ਕੀਤਾ ਹਮਲਾ, 9 ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਪੁਸ਼ਟੀ। ਦੋਨੋਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਦਾਅਵਾ। ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਉੱਤੇ ਲੱਗੇ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ 27 ਦੋਸ਼, ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਦਿੱਤਾ ਅਸਤੀਫਾ। ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੇ ਪੀਐਮ ਦੇ ਵਜੋਂ ਕ੍ਰਿਸਟੋਫਰ ਲਕਸਨ ਨੇ 100 ਦਿਨੀ ਯੋਜਨਾਵਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਐਲਾਨ। ਪਿਛਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਨ ਦਾ ਵੀ ਕੀਤਾ ਦਾਅਵਾ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਅਹੁਦੇ ਦੀ ਉਮੀਦਵਾਰੀ ਛੱਡਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿਵੇਕ ਰਾਮਾਸਵਾਮੀ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਇਆ ਸਾਹਮਣੇ। ਕਿਹਾ ਦੂਜੇ ਮੁਕਾਬਲੇਬਾਜ਼ ਰੌਨ ਡਿਸੈਂਟਿਸ ਅਤੇ ਨਿੱਕੀ ਹੈਲੀ ਨੂੰ ਵੀ ਟਰੰਪ ਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਸਮਰਥਨ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਰੂਸ ਬਨਾਮ ਯੂਕਰੇਨ ਅਤੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਬਨਾਮ ਫਿਲਸਤੀਨ ਦੀ ਜੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਤੇ ਈਰਾਨ ਦੇ ਵਿਚਾਲੇ ਵੀ ਜੰਗ ਦੇ ਅਸਾਰ ਬਣਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਈਰਾਨ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਭਾਜੀ ਉਤਾਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਈਰਾਨ ਉੱਤੇ ਕੀਤੇ ਇਸ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਕਈ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਕੁਝ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਈਰਾਨ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹਵਾਈ ਫੌਜ ਨੇ ਜਵਾਬੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦਿਆਂ ਈਰਾਨ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਹਵਾਈ ਹਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 4 ਬੱਚਿਆਂ ਸਮੇਤ 3 ਔਰਤਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਹੈ। This morning's action was taken in light of credible intelligence of impending large-scale terrorist activities against Pakistan by these terrorists. This action is a manifestation of Pakistan's unflinching resolve to protect and defend its national security against all threats. The successful execution of this highly complex operation is also a testimony to the professionalism of the armed forces of Pakistan. Pakistan will continue to take all necessary steps to preserve the safety and security of its people, which is sacrosanct, inviolable, and sacred. Pakistan fully respects the sovereignty and territorial integrity of the Islamic Republic of Iran. The sole objective of today's act was in pursuit of Pakistan's own security and national interest, which is paramount and cannot be compromised. ਈਰਾਨ ਨੇ ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ 에ਅਰ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਹਮਲੇ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਈਰਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਹਵਾਈ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟੋ-ਘੱਟ 7 ਲੋਕ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ। ਈਰਾਨ ਦੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਹਵਾਈ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ 3 ਔਰਤਾਂ ਅਤੇ 4 ਬੱਚੇ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ। ਇਹ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਹਮਲਾ ਈਰਾਨ ਦੇ ਬਲੂਚਿਸਤਾਨ ਸੂਬੇ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਇੱਕ ਸਰਹੱਦੀ ਪਿੰਡ ਉੱਤੇ ਹੋਇਆ। ਇਸ ਹਮਲੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਈਰਾਨ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਇਸ ਹਮਲੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਸਗੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜਿਹੜੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸੰਗਠਨ ਨੇ ਜੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੁਪੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਤੇ ਦੋਹਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਚੰਗੇ ਸਬੰਧ ਹਨ। ਇਨ੍ਹਾਂ ਹਮਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਵਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਤਣਾਅ ਵੱਧ ਗਿਆ ਹੈ। ਹਮਾਸ ਅਤੇ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਵਿਚਾਲੇ ਜੰਗ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪੱਛਮੀ ਏਸ਼ੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਥਿਤੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਤਣਾਅਪੂਰਨ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਤੇ ਇਨ੍ਹਾਂ ਹਮਲਿਆਂ ਨੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਚਿੰਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਅਤੇ ਈਰਾਨ ਵਿਚਾਲੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਇਨ੍ਹਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਸੁਧਾਰ ਹੋਵੇਗਾ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 8 ਫਰਵਰੀ ਨੂੰ ਆਮ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਸ਼ ਅੰਦਰ ਸਿਆਸੀ ਮਾਹੌਲ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਧਿਰਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚੋਣ ਰੈਲੀਆਂ ਕਰਕੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵੋਟਰਾਂ ਨੂੰ ਲੁਭਾਉਣ ਲਈ ਵੱਡੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪੀਪਲਜ਼ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬਿਲਾਵਲ ਭੁੱਟੋ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਅੱਜ ਨੌਸ਼ਹਿਰਾ ਫਿਰੋਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਤਕ ਇਕੱਠ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਆਉਣ ਉੱਤੇ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਮਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕਰਨਗੇ। ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਪਣਾ 10 ਨੁਕਤੀ ਏਜੰਡਾ ਵੀ पेश किया। मैंने अपना इंतखाबी मंशूर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी मंशूर, हमारा अवामी मुआशी मुआहिदा, जो 10 नुकात अवामी मुआशी मुआहिदा है,
ये गुर्बत का मुकाबला करने के लिए मंसूबा है, ये बेरोजगारी का मुकाबला करने के लिए 10 नुकाती एजेंडा है, ये महंगाई का मुकाबला करने के लिए 10 नुकाती एजेंडा है। और मेरा आपसे वादा है कि आप मुझे अपना वजीर आजम बनाए और मैं इस तमाम जो 10 नुकाती एजेंडा है इस पे अमल दरामद करूंगा, गुर्बत का खात्मा करूंगा, बेरोजगारी का खात्मा करूंगा और इस महंगाई का भी हम मिलके मुकाबला करेंगे। हम खास तौर पे नौशेरो फिरोज के लिए हमारा खास प्लान्स हैं। एक जो सैलाब मुतासरीन हैं, जिनको सैलाब में नुकसान हुआ, नौशेरो में फिरोज में सबसे ज्यादा नुकसान हुआ, तो उसी अंदाज में हमें नौशेरो फिरोज के सैलाब मुतासरीन को, नौशेरो फिरोज के अवाम को मदद करना है। मैंने सैलाब के दौरान मुख्तलिफ इलाकों के दौरा किया, तो वहां खवातीन का एक ही मुतालबा था कि हमारा घर बना के दे। तो मैंने कहा था कि ये मेरा आपसे वादा है कि आपको घर बना के दूंगा। ਅੱਜ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕ੍ਰਿਸਟੋਫਰ ਲਕਸਨ ਨੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਪਹਿਲਾ ਅਧਿਕਾਰਤ ਭਾਸ਼ਣ ਦਿੱਤਾ। 2024 ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਅਧਿਕਾਰਤ ਭਾਸ਼ਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਕ੍ਰਿਸਟੋਫਰ ਲਕਸਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਖਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਲਈ ਕਿਹਾ ਅਤੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੂੰ ਫੋਕਸ ਬਣਾਈ ਰੱਖਣ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ। ਲਕਸਨ ਨੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀ ਕਾਕਸ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਰਕਾਰ 100 ਦਿਨ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰੇਗੀ ਅਤੇ ਪਿਛਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। 100 ਦਿਨ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ 49 ਕਦਮ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰਥ ਵਿਵਸਥਾ ਦੇ ਪੁਨਰ ਨਿਰਮਾਣ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਕੇਂਦਰਿਤ ਕਰਨਾ, ਰਹਿਣ ਸਹਿਣ ਦੀ ਲਾਗਤ ਨੂੰ ਸੌਖਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਕਾਨੂੰਨ ਅਤੇ ਵਿਵਸਥਾ ਨੂੰ ਬਹਾਲ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਬਿਹਤਰ ਜਨਤਕ ਸੇਵਾਵਾਂ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਨ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਕੇਂਦਰਿਤ ਕਰਨਾ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ। We are going to pick up where we were interrupted by Christmas, and we're going to get back to work and we're going to keep going. We're going to go hard in Parliament, and importantly we're going to make sure we continue to deliver on that 100-day plan that we're going to execute and get done. We're going to confront the mess that the previous government has left us behind, and especially in the financial space and the economic space, which Nicola is all over. And we are looking ahead to actually deliver a set of deliverables that will help our vision of New Zealand take root and to come to pass. And most importantly, as Nicola alluded to, we are going to continue to stay focused on the things that matter to New Zealand and to New Zealanders. The public want us to know that we understand them and that we're going to act on their concerns, and we're going to do precisely that. But before we look forward, a bit like Nicola said, I wanted us to briefly return to our 2-day caucus that we had in Napier almost a year ago to the day. And we were in Napier, and I stood in front of you and I said we came to Napier because it was a seat that we wanted to win. And if we stay in touch with Kiwis and those concerns, and not forget about the voices of the commentators and the pundits as we've been doing, shut the noise out, stay focused on what we're here to do, which is to deliver for New Zealanders, I'm sure that we can go on and actually win the next election in 2026 as well, which will be really good, so we can get some proper long-term progress happening in this country. So I've got to tell you, we couldn't be more committed, we couldn't be more determined, we couldn't be more motivated to actually lead the government, because we have the opportunity, as I've said to you many, many times before in caucus meetings, that very few people do, which is a chance to go change our country for the better and to get it back on track, as we've talked about. We not only have the responsibility, but we have the opportunity to make sure that our vision of New Zealand starts to take root. And that is a vision that is for a stable, a confident, an outward-looking and a much more prosperous country in which every New Zealander understands their rights and responsibilities, every New Zealander feels included, and if they work hard they can actually achieve their version of the Kiwi dream, whatever that may be.
ਸਿੰਗਾਪੁਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਇੱਕ ਮੰਤਰੀ ਉੱਤੇ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ ਗੰਭੀਰ ਦੋਸ਼ ਲੱਗੇ ਨੇ। 27 ਦੋਸ਼ਾਂ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰ ਰਹੇ ਈਸ਼ਵਰਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ੀ ਦੌਰਾਨ ਵੀ ਈਸ਼ਵਰਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਕਸੂਰ ਦੱਸਿਆ। ਉਸ ਉੱਤੇ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਰੋਕੂ ਕਾਨੂੰਨ ਤਹਿਤ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਦੇ 2 ਦੋਸ਼ ਲਾਏ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਰਕਾਰੀ ਸੇਵਾਦਾਰ ਵਜੋਂ ਨਾਜਾਇਜ਼ ਲਾਭ ਲੈਣ ਦੇ 24 ਦੋਸ਼ ਹਨ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਚੈਨ ਚੁਨ ਸਿੰਘ ਨੇ 9 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ CPIB ਨੇ ਈਸ਼ਵਰਨ ਉੱਤੇ ਲੱਗੇ ਦੋਸ਼ਾਂ ਦੀ ਜਾਂਚ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲਈ ਹੈ। 61 ਸਾਲਾ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 11 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ 8 ਲੱਖ ਸਿੰਗਾਪੁਰੀ ਡਾਲਰ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਉੱਤੇ ਰਿਹਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। 16 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਲੀ ਹਸੀਨ ਲੂੰਗ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਆਪਣੇ ਅਸਤੀਫੇ ਦੇ ਪੱਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਈਸ਼ਵਰਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟਾਚਾਰ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਬਿਊਰੋ ਨੇ ਉਸ ਉੱਤੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਅਪਰਾਧਾਂ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਲਾਏ ਨੇ। ਈਸ਼ਵਰਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਦੋਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇਵਾਂਗਾ। And since then, the government has been pursuing the matter decisively and proactively. CPIB completed its investigations. The public prosecutor assessed the findings independently, and this morning they decided to proceed with charges against Mr. Iswaran. There are 27 charges in total, 2 charges of corruption, 24 charges of receiving gifts as a public servant, and 1 charge of obstruction of the cause of justice. Mr. Iswaran has resigned as a minister, an MP, and a member of the PAP. And the Prime Minister has accepted his resignation. Chee Hong Tat will be appointed Transport Minister. Grace Fu will be appointed Minister in charge of Trade Relations. We are disappointed by what has happened. We are saddened. We are disappointed that Iswaran has to leave politics under these circumstances. But the PAP's stance on corruption is non-negotiable. This is part of our DNA. There can be no compromise, no relaxation, no fudging on this, no matter the political price. So the PAP government will continue to do everything we can to uphold the highest standards of integrity, incorruptibility and propriety. And that's how we maintain the trust that Singaporeans have placed in us. Sure. Mr. Iswaran has claimed trial, so the courts will make the decision. And justice will prevail, I'm sure, through the process. This is how our system works. As far as the impact on succession is concerned, there will be no impact. We have announced that the leadership transition will take place before the next general election and before the party conference this year. This plan remains on track. ਵਿਸ਼ਵ ਸਿਹਤ ਸੰਗਠਨ ਦੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਧਿਕਾਰੀ ਸ਼ੌਨ ਕੇਸੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਹਤ ਪ੍ਰਣਾਲੀ ਢਹਿ ਢੇਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਜਿਹੀ ਸਥਿਤੀ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵ ਸਿਹਤ ਸੰਗਠਨ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਦਵਾਈਆਂ, ਹੋਰ ਮੈਡੀਕਲ ਸਪਲਾਈ ਅਤੇ ਬਾਲਣ ਦੀ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਹਰ ਸੰਭਵ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦੀ ਸਿਹਤ ਏਜੰਸੀ ਦੇ ਸਿਹਤ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਸ਼ੌਨ ਕੇਸੀ ਨੇ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਜੰਗ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਖੇਤਰ ਦੇ 5 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੇ ਦੌਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਮਲਿਆਂ ਕਾਰਨ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਦਦ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ। ਸੀਨ ਕੇਸੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨ ਤਾਂ ਉਨ੍ਹਾਂ ਉੱਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਗਾਜ਼ਾ ਸਿਟੀ ਵਿੱਚ ਬਾਲਣ ਅਤੇ ਮੈਡੀਕਲ ਸਪਲਾਈ ਲਈ 7 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਦੇ ਹਮਲਿਆਂ ਕਾਰਨ ਮਦਦ ਨਾ ਪਹੁੰਚ ਸਕੀ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਉੱਥੇ ਹਾਲਾਤ ਕਾਫੀ ਚਿੰਤਾਜਨਕ ਨੇ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਗਾਜ਼ਾ ਦੇ 36 ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਰਫ 16 ਹਸਪਤਾਲ ਹੀ ਵਰਕਿੰਗ ਨੇ। ਹਸਪਤਾਲ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਅਤੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਲਈ ਜੰਗ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਆਏ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਨੇ। I just returned from 5 weeks in Gaza with the World Health Organization. I deployed on December 4th and was there for just over 5 weeks as the emergency medical team coordinator, based in Rafah but working across the Gaza Strip. I visited Al-Shifa Hospital 3 times. I think I visited 6 of the 16 hospitals that remain functioning today across the Gaza Strip out of 36 that were previously functioning. Every time I went to the hospitals, I saw evidence again and again of the simultaneous humanitarian catastrophe that's unfolding. We see it every day in Gaza, getting worse and worse.
and the collapse of the health system day by day, with hospitals closing, health workers fleeing, casualties continuing to stream in, lack of access to medicines and medical supplies, a lack of access to fuel to run hospital generators, to keep the lights on, to keep the machines running. And it's happening alongside a dramatic humanitarian catastrophe just in the communities. So every day I'd see truckloads and busloads and van loads of people fleeing to the south with all of their belongings, setting up new shelters, plastic sheeting, and a couple of pieces of wood on the street, now becoming their new home with all of their belongings. From the WHO side, we have been and continue to try to deliver critical medicines, medical consumables, fuel to the functioning hospitals that are still working, trying to continue to surge in additional health workers, doctors and nurses, to meet the enormous demand of trauma patients, but also patients with every other clinical presentation that you would normally see. The pregnant women who still need antenatal care and who still need to deliver, the people who require dialysis, etc. ਯੂਕਰੇਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ ਨਿਗਰਾਨੀ ਮਿਸ਼ਨ ਨੇ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਰੂਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਮਲਿਆਂ ਕਾਰਨ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। 29 ਦਸੰਬਰ ਤੋਂ 8 ਜਨਵਰੀ ਦਰਮਿਆਨ ਸਿਰਫ 10 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਮਿਆਦ ਵਿੱਚ ਡਰੋਨ ਅਤੇ ਮਿਜ਼ਾਈਲ ਹਮਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੈਂਕੜੇ ਲੋਕ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ। ਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਖੀ ਡੈਨੀਅਲ ਬੇਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ 2023 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ ਗਿਰਾਵਟ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਪਰ ਦਸੰਬਰ ਦੇ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ ਹੋਏ ਹਮਲਿਆਂ ਕਾਰਨ ਸਥਿਤੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਗੜ ਗਈ ਹੈ। Well, I'm answering your question. The Office of the Coordination of Humanitarian Affairs is concerned about the deterioration of the humanitarian situation in the north of the country that leaves millions of people vulnerable to falling even further into severe need and destitution. We, along with our partners, are supporting the government in its efforts with extremely limited funding in a very challenging operating environment, particularly amid active hostilities in Amhara and Oromia. Our colleagues at OCHA tell us that the ongoing attacks and hostilities across Ukraine in recent days have led to further deaths, damage, and destruction of civilian infrastructure. In both Odessa and Kharkiv, humanitarian organizations are providing hot meals and materials for emergency repairs and legal and psychosocial support to the residents who've been impacted by the continuing barrage of hostilities. Strikes overnight in eastern Kharkiv, according to what national authorities are telling us, left scores of civilians injured, but we are supporting them. ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਵਪਾਰ, ਸਿਆਸਤ, ਧਰਮ ਅਤੇ ਲੋਕ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਕਮਾਇਆ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿੱਤ ਦੇ ਝੰਡੇ ਗੱਡੇ ਨੇ ਤੇ ਨਵੀਂ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਆਏ ਦਿਨ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵੀ ਕਰਵਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸੂਬੇ ਐਰੀਜ਼ੋਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ 20ਵੀਂ ਸਦੀ ਦੇ ਮਹਾਨ ਯੋਧੇ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਇੱਕ ਹਾਕੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਵੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਖਾਸ ਰਿਪੋਰਟ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸੂਬੇ ਐਰੀਜ਼ੋਨਾ ਦੇ ਗਲੈਂਡੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਤ ਭਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਹਾਕੀ ਸਟੇਡੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਹਾਕੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਫਿਨਿਕਸ ਹਾਕੀ ਕਲੱਬ ਨੇ ਜਿੱਤ ਲਿਆ। ਇਸ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਫਾਈਨਲ ਮੁਕਾਬਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਬਾ ਸਿਟੀ ਦੀ ਹਾਕੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਫਿਨਿਕਸ ਹਾਕੀ ਕਲੱਬ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ 2-0 ਗੋਲਾਂ ਦੇ ਫਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰਾਇਆ। ਦੋਵੇਂ ਗੋਲ ਪੈਨਲਟੀ ਸਟ੍ਰੋਕ ਰਾਹੀਂ ਮੈਚ ਦੇ ਦੂਜੇ ਅੱਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੂ ਬਾਜਵਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਉਂਝ ਪੂਰੇ ਮੈਚ ਦੌਰਾਨ ਫਿਨਿਕਸ ਹਾਕੀ ਕਲੱਬ ਦੀ ਟੀਮ ਵਿਰੋਧੀ ਟੀਮ ਦੀ ਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਵੀ ਰਹੀ ਅਤੇ ਇੱਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਨਮਿਤ ਮਾਂਗਟ, ਗੈਰੀ ਜੋਹਲ, ਪੂਰੂ ਬਾਜਵਾ, ਦਿਲਰਾਜ ਹੁੰਦਲ, ਆਂਦਰੀਆਨਾ ਅਤੇ ਗਾਰਸ਼ੀਆ ਨਾਮ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਖੇਡ ਨੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਅੱਖ ਪਰੇ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਾ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਹੋਇਆ ਯੂਬਾ ਸਿਟੀ ਤੇ ਫਿਨਿਕਸ ਹਾਕੀ ਕਲੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ? ਕਿਹੜੀਆਂ ਖਾਸ ਗੱਲਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ? ਗ੍ਰੈਂਡ ਕੈਨੀਅਨ ਹਾਕੀ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦਾ ਫਾਈਨਲ ਹੁਣ ਸਮਾਪਤ ਹੋਇਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ
ਫੀਨਿਕਸ ਹਾਕੀ ਕਲੱਬ ਤੇ ਜੁਬਾ ਬਰਾਡਰਸ ਹਾਕੀ ਕਲੱਬ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਫਾਈਨਲ ਮੈਚ ਹੋਇਆ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਮੈਚ, ਦੋਨੇ ਟੀਮਾਂ ਬਰਾਬਰ ਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੀ ਹਾਕੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਤੇ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੈਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਤੇ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਦਾ ਤੇ ਵਧੀਆ ਮੈਚ ਹੋਇਆ। ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਮਤਲਬ ਟਫ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਪੈਨਲਟੀ ਸਟ੍ਰੋਕ ਮਿਲੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਜੀ ਟੀਮ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਦਬਾਅ 'ਚ ਆ ਗਈ, ਕੀ ਗਲਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀਆਂ? ਨਹੀਂ, ਗੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟੀ ਮੋਟੀ ਗਲਤੀ, ਚਲੋ ਗਲਤੀ ਤਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਦੋਨੇ ਟੀਮਾਂ ਵਧੀਆ ਖੇਡ ਰਹੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਤੇ ਅभी तक कोई नहीं पता किहड़ी टीम जितूगी किसी हारूगी, तो ये नहीं सीगा वन साइड मैच आ पहले पता है। सो दोने डिबेट के जोड़े छोटी मिस्टेक कितने भी मिस्टेक होंगी है ताइयों गोल होंगे हैं, ताइयों टीमों का जे एक टीम मिस्टेक करेगी तो दूसरी उन्होंने कन्वर्ट कर देती है। तो उन्होंने किया उन्होंने जिसका मिला। ਪੂਰੇ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਫਿਨਿਕਸ ਹਾਕੀ ਕਲੱਬ ਦੇ ਬਾਕੀ ਖਿਡਾਰੀਆਂ ਮਿਗਲ ਲਿਓਨ, ਅਲੈਕਸ ਸੈਂਡੋਵਾਲ, ਅਮਰ ਸਿੰਘ, ਮੇਕੀ ਜੌਹਲ, ਸ਼ਾਹਿਦ ਰਾਏ ਨੇ ਜੀ ਤੋੜ ਖੇਡ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਵਿਰੋਧੀ ਟੀਮਾਂ ਉੱਤੇ ਹਾਵੀ ਰਹੇ। How was the final? How was it? It was a competitive game. It was close. We played well, each and every single one of us, and we stuck with it till the end, and we won. What do you think about the next program of Phoenix Hockey Club? Well, I think we're headed in the right direction. We have the right people and we're heading in the right direction. We got the right mindset for this, and we want to just do good and play hockey. Thank you, man. Thank you so much. ਯੂਬਾ ਸਿਟੀ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਉਲਟ ਫੇਰ ਕਰਨਗੇ, ਪਰ ਫਿਨਿਕਸ ਹਾਕੀ ਕਲੱਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਉੱਤੇ ਪਾਣੀ ਡੋਲ ਦਿੱਤਾ। ਇਸ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਭਰ ਤੋਂ 24 ਟੀਮਾਂ ਨੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਵਰਗਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਹਾਕੀ ਪ੍ਰੇਮੀਆਂ ਅਤੇ ਲੋਕਲ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੇ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਅਤੇ ਐਤਵਾਰ 2 ਦਿਨ ਤੱਕ ਚੱਲੇ ਇਸ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਦਾ ਖਿੜੀ ਧੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਨੰਦ ਮਾਣਿਆ। ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਫੇਰ ਇਨ੍ਹਾਂ ਤਰੀਕਾਂ ਦੌਰਾਨ ਹੀ ਇਹ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਖਿਡਾਰੀ ਮੁੜ ਤੋਂ ਮੁਕਾਬਲੇ ਲਈ ਭਿੜਨ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੋਂ ਵਿਛੜ ਗਏ। ਬਿਊਰੋ ਰਿਪੋਰਟ, ਸਤਲੁਜ ਟੀਵੀ, ਫਿਨਿਕਸ, ਅਮਰੀਕਾ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਅਹੁਦੇ ਦੀ ਉਮੀਦਵਾਰੀ ਛੱਡਣ ਤੋਂ ਵਿਵੇਕ ਰਾਮਾਸਵਾਮੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਮਰਥਨ ਡੋਨਾਲਡ ਟਰੰਪ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਰਾਮਾਸਵਾਮੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਜਿਸ ਲਈ ਮੈਂ ਟਰੰਪ ਨੂੰ ਸਮਰਥਨ ਦੇਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ। ਰਾਮਾਸਵਾਮੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦੂਜੇ ਮੁਕਾਬਲੇਬਾਜ਼ ਯਾਨੀ ਕਿ ਰੌਨ ਡਿਸੈਂਟਿਸ ਅਤੇ ਨਿੱਕੀ ਹੈਲੀ ਨੂੰ ਵੀ ਟਰੰਪ ਦੇ ਸਮਰਥਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਅਹੁਦੇ ਦੀ ਦੌੜ ਛੱਡ ਦੇਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਟਰੰਪ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਨੂੰ ਮੁੜ ਸੁਰਜੀਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜੋ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲਈ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇਗਾ। It's not between Democrat and Republican, even in a deeper sense. It's between the permanent state and the everyday citizen. Between those of us who love the United States of America and a fringe minority who hates this country and what we stand for. And right now we need a commander-in-chief who will lead us to victory in this war. That's what we need in this country. You got to know you're in a war to win one. You can't win one if you're asleep at the switch, have your head stuck in the sand like most Republicans. And I think that's going to require somebody who isn't bought and paid for, a businessman, not a politician. Anybody heard of that? And that's why I was in this race, but I'll tell you, the people of Iowa spoke loud and clear last night, and I'm a big believer that we, the people, create a government that is accountable to us, not the other way around. That we, the people, choose who leads this country. And so we heard we, the people, last night, and that is why last evening I met my friend here. We met in person. It is a 1776 moment right now. Not on the color of your skin, but on the content of your character and your contributions. End affirmative action. End DEI. We are done with the nonsense. Send it back home. And I say this as the kid of legal immigrants to this country. That means your first act of entering this country cannot break the law, and that is why we need to use our military to secure our own southern border in this country. That's what it means to stand for the rule of law in the United States of America.
It means the people we elect to run the government needs to be the ones who actually run the government, not the shadow government in the deep state that runs the show today. This man is going to get in there this time around and actually shut down that deep state. Not messing around this time anymore. That's how we win this war in this country. And the way we're actually going to do this in the long run and win this time around. ਸੋ ਫਿਲਹਾਲ ਦੇ ਲਈ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।